mayamgi nungainabagidamak leijariba Makhal Mathel Manipur channelna mayambu ikoklona khurumjari ngasisu mayamgi ngahak pathanabagidamagta mamangthakta tahanjakiba Manipuri horror story Maibagi Leibak hariba wari adugi taret suba tangkak mayamdu khudol tamjari asumna amaiba singaduna mayumda hanakhrabada thabungsu mahake mapabunga yumlomda halai asumna halakpaduda thabungi mapana thabungda iyungo mayamna haisu haibani nangbu kana amataga punbasu lekti hayengna tumta tarani ni nangbo yengo ngasi lakriba nahakena taw khoibi yaitong kaikha langba amadi bombe sana makhoi singdi magi khogbu amamam loiduna lairibani adugi sumathakta makhoi gi khongbu adugi khwai gi makok oiduna kaya da singlemna manai masan saduna lakliba aduga nahakidi natomta pakla balamjaw lampak adugi mataya mada nahakna natomta phambado ipa kaya nungaiti aduna aikhoi lekai gi su leiriba tengol lasigi marakta nangsu yausenduna nangsu kaino khali tawbada faida nangbo lansi kushilaktrabani nangbo babung adugi damakari karisu khalbiru kanu nasagi lamni mayam amalai fare adudi ipa amu khana nangwanda hayaroi ko nangna pharanaba silakno leiriba amaiba mayam masidagi di nahanga thoido hendokna matik mathuna leiba amaiba ne haidana aikhoi bu takpi tambiri boja gurna phawa nangwanda thogulon bebar utlibani do madu khanga nahanga torokadabadi ko hoi pabung ai loina makhangjai asumna mapa macha wari sana lakpana hojikte mayum joraduna makhoi chai sin chathoklaga nungaina pothana khri matamde asum haukri makhona lan sokna kathapa thanakiba numit adugi humni suba haibati humni suba munumit khatamak ngayaknaba matam maduda makhoi amakasu meeting ama tawki hairiba meeting aduta thabung ngasisu kanasu yaudana mahak matomta leimai aduda phamdron leiri matam aduda mathak thongba amaiba singaduna thabungda lan hayeng haksita ngadba matam masi phawdana hake lami amata leite aduga atopa leiriba lami singa sigi marakta yawbosu leite nahaga se karama thulugabdabano nahanga tawge khaliba thabaga to haujikti lalase kushilaktrabanina hairo haiduna mayamna haidi adubu thabungna aigi onati tuduna khanbirugano mayamgi damak sodinaba tawbiyu aigi lami sing paw pikri lanangana ba lakke hairi haiduna pawado mayamda tamli wafam adu tabada mayam ipien penaramdi mayamna hainei thabungse manga suba pukri adu luplubadagi tasengna mahak ngaurabani asuk sauraba lanfam anu amagi damak mahakna karisuna chungda leithokpa haibasidi mahak se aphawpa ahiba mari suba amadi manga suba pukri da luppa ngamba amaibani haibage napalamada leikraba male haiduna mayam haidari adugulba matawadu damakhoi khwai gi ahal loraba mangonda jaisu sinabirkhiba amaiba hanuba do changchilakle aduga thabungda tapna hayoi bungo nupa macha nahakna kari ne thauna leiduna lanmi singa sigi marakta pullu haiba suyadi aduga nangi lanmi amata leibasu udi nahaga tawgodori sibu karino nahakna asomna naitom dan barabadi sodena yaibi mangna gadaribani nanga ma yaibi mangkhiba haibase aikhoi ta senga nungaiti adunani mayam thawai wajaribase ipu ai punamak khangjai adubu aigisu mayam masidagi tadaba lanmi tengol lejari lan manung haibadi lan tawdaba pung khara waligada sodina aigi nakte jorake haiduna haibirakli masigidamak ipuna ibu ngakpiu fare aikhoi hena loksing chawrabana hakni aikoina amuk taknarubagi mathau tadrabani fare adudi aikhoi su wa makha amuk tarariko leiriba amaiba amadi satra punamak tabiro thabunggisu mahakna haijaba khangjaba karigumba khara leibana ngasi phawba mahaki lanmi tengol adu losinra thamlibani kanana khangbano hayeng mahana puthokadoriba lanmi singasina hauji leiriba aikoi lanmi singdagi hena pangkan kanba oramrabadi kamdauba aduna mangonda makha tana mahaki tengol amadi mahaki maramda wa hairagumsiko mayamna khanagadabado adumak khadaro asokna hairakpaduta leiriba singadugi khwaiki makok oina khatkraba haibadi langi thawrang adugi damakta makok oina khaliba amaiba aduna hairaki tabiro adu warabadi makha khun amadi awang khunna makha maikai amadi awang maikaida taksin biru aduga aigi tengol haibadi mayai lekai da leiriba mayai khul asita leiriba miyoi punamakna
mayai thangban somda changchan jaraklage aduga tawudaba lanphamti matai amati mayai da leriba asina haibadi yet thangba matai aduga mayai thangba leriba asina kona lanjangani aduga oi thangba leriba napoma somdagi changchan birakadabani aduga lan thingnaba hawgadabani asomna nakhona lan thingraba matung lai singna tawrakpa tharakpa posem laiwa amati hikap tengkap punamak adugi mawong jenglaga aikhoida madugi matungina ingit pirakadabani madugi matungda aikhoina kari khulai sizinnagadage haibado changyeng torba matungda aikhoina kaptholakadoribani hariba thorom masai hek soibada aikhoi loinamak sigadoribani thorom masai araiba manati asomna lanki thorang punamak chinbalangba loire aduga hayengdagi mafam masida aikhoi su lek saduna lansang sadun leiragadabani yumda halarodabani aduna hayeng ayuk pung nipan nangana ba mafam masida laknaro haiduna yathang tawkhri asumna tawduna matam madu hawkhri yumda halamdaigi matamni matam madu da thabungda langi thorang langliba maya madugi makok aduna hairi ai thabung oza hayengi pung nipan nangana ba lako matamda nahak kisu tengol jarok kadabani nahak ki tengol jarok trabadi nahak lanchakba yaroi phagani oza fare chalo asumna hairaga thadurakpa adutta leiriba mayam punam aduna thabungda thabung nangbo ikhoida yaro haiduna kansinari maramdi thabung se khwaidagi hena aithoi singthoiba amati saruk maridagina manga phawba luraba amaiba ama oibana mahaki bahayato khangbanina makoi gi misang oiningi mara nga khrabadi tengol amadi aduma kanba ngamgadoribani asigum lapa pham masil leibana thabungda ker khanna mamangdagi hauna aikhoi gi yawro haiduna hanna hairibani mahakaluna tina japa khoibi kaikha langba yaitong bombisana makoi singna hairabasu mahakna kari mata taramdi mahakisu mahaki oiba lanmi tengol sagatuna leikhre maramaduna aibu ngakpiyo haiduna duma khumli matam masita mayamna khwaida ki khanglingdibasi thabungna karamba lanmi tengol bu nit lugadoribano haibasitani asuma tawdura matam madu hawkhri ahinga duma thabungi mapabung tumthaba yaramdi hawjik ahing nongai helaklaba phawbada thabung nungaya tumna leithokpa sida hayeng karama matamda mahakna kawgadoribano haibasida mahakna khanduna lei aduga mahakna kawgadoriba lanmi asina karamba lanmi oidigaba namu taibang tapanba sida leiriba khoyum laiga thengnaba ngambadi aikhoina hawjik leiriba leibak asida leiriba amaiba singa sini masina tabada atopa taibang panda atopa lam singda leiriba namu taibang oiba makhoidi laiga thengnaba ngamgadaba mata nati maramaduna karamba tingolda yawge khaliba jano natragana karamba tingolbu magi makhal thamgadoribano haujikti khullasda leiriba lanmi tengol punamak magi kanglup senduk ngoduna magi khusu thanglen ta amadi ta ten punamak sem sadon laikhrabani asigumlaba matam masida mahan tumina leithokpa karam thoklagaba asumna khantuna asuma haukibana ayuki matam yokselakle yengkhong ahan ba khonkhre amadi uchek oya punamak yahauraduna che khonglari masidagi thabung yamna singlemna phamungdagi hawgalakle aduga yamna fajana mahak iruja maithajarabagi tungda haujikti mahak maikai yamada tatkhri thabungki mana tawriba singado mahaki mapabungna loinama uribani thabungki mapabungna khalli karino aigi sanupana nganta hawgatuna chitkribasibo aibu matung ina sirane haujik ayuki pung manga khara hindun khrabani matam masida aikhoina lansanga tatkadabadi pung nipan nangana ba chatkadabani matam madu jawdriba phawbada aikhoi imung asidagi kari pukhiba yaba haibatu aikhoina sem saduna polam cheram sing langchingadabani madugi bahutta mahana chakhribasina kadaida oirabano asumna khanjana duna lehauri somda thabungdo asum lakpana mahakna lupkhiba marisiba pukri aduda lakle asumna luklaga pukri adugi mapanda mahakna khubak changjok tara lonaduna mahakna ngahan waida haina khiba saru sarang sing aduda paw khangan khri ngasi asida nahak laktuna nakhoi mayam laktuna aina jatkadul lanpham masida mata mateng panglo haidan laukthokri wafam madu tabada pukri adugi manungdagi law khongba thinbagi makhol kaya ama tari khonjal ado tabada thabung harawbaki pantom lomle maramdi mahana ngahadagi khanjarakli basi mahana haijirubada yarakloidra haiba wafam masini adubu mari suba pukri adugi manungda lehoriba saru sarang sing aduna mahaki mateng panabagi damakta law khongna thinduna mahaki yathangado aikhoina yare haibagi ayaba pirakpaduta harawri masidagi thabungna
ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯟꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯒ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯧꯔꯕ ꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯪꯂꯕ ꯊꯥꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯂꯨꯞ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯌꯥꯎꯔꯥꯛꯅ 1,000 ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯉꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯝꯕꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ 100-500 ꯃꯨꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯔꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯦꯟꯖꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ नखोई हईजबा थौरांग पुनमक लांगलो अदुगा नखोई खुचु खुलाई पुनमक चेक्सिन पाइदुना अइगी लान मतेंग पांगबिगदबनी हौजिक अइगी मंगा सुबा पुख्री मनुंग लेहौबा अइगी इपुबु कौथोक्तुना अइगी इतेंग पांगनबगी दमकता लानगी मतेंग नीब चटकतबा वाली मरमदुना मयाम स्वाइदा ngahaktang पोथाबिरमु अदुमना हायरपदुदा सरो सरांग सिंग अदुना सु होई हाइदुना यानरी मसीदगी थाबुंग तो मंगा सुबा पुख्री अदुदा लाक्ले अदुगा हिंसाबी अदुबु खुरुमजरी हिंसाबी अदो यामन नुंगाइना फमदुना ध्यान तौदुना लेरमी हिंसाबी अदुना थाबुंग लाकपदा मकोक लेताना खुरुमजरी मतम अदुदा थाबुंगना खुरुमगदबदी आइना खुरुमजगदबनी अइंगोंदगी हल्लबा मतिक मथौना लेरबा हिंसाबी नंगबु आइना मतिक मथौना हापा ओइना करिगो वफम खरा हाइबा लाकचरी ngasidagiना चाही कया कयागे ममांगदा हौजिक थेंखांग कयार खोयुम लाई फत्तबा सरोई ngaroi amadi thawai mirel mara lamba singna ikoi landaduna asigumlaba lairibak amaga chap manaraba leibak asibu munnanaba honari hairiba leibak ase aikoina krada su pithok pamdi maramaduna mado lanthingdaba tari hayenga gi lana se hauragani maramaduna hingsabebi nahaksu aigi mating pangbiyu wafam maduda hingchabiduna yamna harauna ai nanga lan loina chatpati yararoi maramaduna nahana yada yaraktraba khudong thirakaba kanada aibu koroklu nahana laklibasi masina taba kari thoram leibagi haiduna hangi matam matuda thabungna pukri asigi imaya se hangdoktuna mungal lehoriba aigi lan mating pangani haiduna wasakna khiba aigi ipu amadi mungal lehoriba amaiba singa se kauthokpa yabagi ayaba pinabiyu hairi wafa maduda hingsabi duna harau harau yabirakladuna pukri adugi imaya do haidokkhri masidagi thabungna magi mapuda मफम लेरिबा पुनमक लाक्लो अदुगा आइगी टेंग पांगबिररो हाइदुना कौरुबदा हराव हराव मनुंगदगी यामलबा मयाम अमा थोरकले थोरकलिबा सिंग अदुसु अंगकपगी मसकनी मसा सिंग अदो मुसिन मुसिन मुरी अदुना इलंग लंगी कुटपनसु अमुक तोइबा लोइरबनी हनुब मालबा मपांगन कल्लबसु मालबा येंगबदा मथोंग मरम खंगद्रबा मीगी मोंगसु मानबा तिमु लाइमु मालबा महाकी मपु होइगा लोइनरकपा कांगलुप लिसिंग अनिरोम अदुगा सरु सरांग लिसिंग अमरोम अदुगा पुनसिन खिबदा असुकी मतिक जामख्रे येंबदा पाक चावरबा महासागर समुद्र अमगा चप मानख्रे यामलबा लानमिसिंग अदुगा खोमजनरिङै हौजिकति पुंग 9 तासिलक्ले पुंग 9 हेक ताखिबदा मखोइगी ओजासिंग अदुना यामना सावगदौरिबनी अदुना हौजिकति थाबुंग अदो यामलबा महाकी लानमि लिसिंग अहुम लोम अदुगा लोइनना महाक लाक्ले महाना अदुमना चटपदुता थाबुंगी मतुंगदा लाक्लिबा मपुना हाय इसु इपु आइखोइ मयामगी लौचिंगबा ओइना चटलिबा नाहाकना खोंगा चटपसे नुंगाइति इपु नंगिदमक्ता दोलाई अमा थौरांग तौबिगेको असुमना हाइदुना महाकी महै सिजिन्नदुना दोलाई अमा खुदक्ता साख्रि फजरबा लेरांग कयाना लेतेंगलबा दोलाई अदु उबदा थाबुंगदी ngakpada थेंगलै असुक कुइबसे महाना असिगुब महै अमा अमुक्ता फावबा हाइखिद्रिबनी मसिदगिरि थाबुंगना इपुदी मतौ करमना असिगुमला महै असे हाइबिरिबनो आई हाइगे मुन्नताव नखोइदा हौजिक तंबिरिबा महै पुनमक असिदि लान गोइबा महै ngakतनी मसिदा नखोइना लेबाक सेमबा अमदी निंथौ सेमना चिंबगी थौगलोन अमदी मदुगी मरमदा लेवा मंत्र अमदा तंबिरी मदु पुनमक अमाइबा सिंगदुना लौखिबा वारि अमदगिनी अदुबु अइखोइदि सुननब तमई मरमदुनानी अइना हाइदिबसे लालसे हेक लोइबगा अइना इशुदा सोदन तंबिगनिको फरे दोलाई असिदा काखलो असमना हाइनरदुना हौजिकति थाबुंग दोलाई अदुदा काखली अदुगा मखोइ मयामदुना थाबुंगबु दोलाई अदुदा थांगली मखोइना पोरकपा थांगसिंग अदुगा मखोइना पारिबा सिंगोइ अदुदा गोप जैदुना खोंथांग मखोन लोइना हौना लाउना लाक्तुना लान लाक्ली असिगुमलबा मखोइ लिसिंग अहुमलोम अदुना यामना कन्ना थांग थिनबा तागी मखोल ताबदा हौजिक लेकाइ खुरत लेरिबा मी पुनमक चेंथोरक्तुना येंगी मतम अदुदा थाबुंगना फजरबा दोलाई अमगी मथक्ता तोंगदुना मांग अमदी तुंगदा यामख्रबा लानमी संगु लाक्तुना
ꯂꯥꯟ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯕꯥꯛ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯐꯨꯅꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯗ ꯂꯨꯞꯄ ꯉꯝꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯊꯥꯕꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯀꯔꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯦꯟꯅꯖꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯣꯡꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯐꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯈꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯂꯥꯂꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯔꯤ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯂꯨꯞ ꯂꯦꯞꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟꯗꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ 3,000 ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯈꯪꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯨꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯍꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯟ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯍꯩꯀꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯗꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ 900 ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯛꯄ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯅꯖꯕ ꯇꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯨꯡꯒꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 1 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯆꯔꯥꯝ ꯆꯇꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯉꯥꯡ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅꯔꯤ ꯏꯃꯨ ꯄꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯨꯡꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯛꯅꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯤꯅꯕꯗ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯦꯝꯕ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯦꯛꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯝꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯤꯅꯕꯗ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕ ꯃꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯊꯔꯛꯏ
adu mahakna hangatnaba yamna kanna honari adupu mahak ngamdabagum tawri masina takpati thabungni masa ase mahaki mapuna phajinduna thamkhre haibasini asama torokpadagi thabungna mayam taranaba mahaki masana sautholingai lauramni nakoi gi nasana mayeng tarakliba napangkan halakliba do nangi nasa punamak napanggal punamak mayeng tadanaba lewa mantra punamak haijaribani aduga nakoina karigidamakta madu sijinnadribano haina lauramlaga masa adu piksankhri aduga magi hanagi thabunggi saktam maduda oikhri masidagidi amai punamak khakning ningsingladuna makoina hajariba lewa mantra kaya sijinaduna masa tekhananabagidamak hanaga pangkal langadabaidamakta lewa mantra kaya ma sonkhri aduna tawkhibaduna layamsing adugi mibu smatpa ngamba aduna mayamda lauthorakli ubiradana khoyum layam punamak hojikti amaiba thabung haiba asina pautak pikhibadagi mabu aina sumno thambado ngamkhidri leiba mayam punamak makoina haijariba lewa mantra punamak kawhanduna ngasaidagi thambana mara moiraga aikoina makoibu hena maithiba piba ngambari makoigi lewa mantra punamak kawhallaba phawbada makoina aikoipu kayagi matik lakchariba yengu hojik phawbada kayada sawna maithiba nangdabano aikoise nakal amaromda chaba khore asigulaba matam si phawda makoina lewa mantra do ningchingkhiba taragati aikoi soidra maithiragani aikoi kari tawsige asawna hairakpaduta layamsing adugi makongna karim tawarugano hojik lanjanglibase aikoi saruk tara thupagi saruk ahum lomtani lemhoribasing ado hojik punna amatoina lanjanglagani asomna hairaga mahana khwaigi makok thangbaduda makoina lalase maithibagi phimda leire aikoigi mateng pangbiroklo haiduna yathangama lauthokhi adama tawkhibaduta khanghauduna masa panba yengbada yamna sathiraba mai kamba laimu muthong maram khangdaba ma paisilakli hariba laimu sing sidi maya yamna sawi mamit jamna kutli manaton jawdi lektim chap manai adu natana makoigi masi pali masa do ngaksangang na pamda natana masa dagi mai su kamli adugumlaba mai kamlaba laimu sing aduna mafamarta leiriba amaiba sing adu bu sakthi ananaba kam thorakpada amaiba kaya gi punsi mangkhri madu natana thabungna khomduna porakhiba saru sarang sing adusu mafamarta sakthektuna makoi lising amagi manungda chama khaktamak ngaikhri aduga thabunggi mapu sing adusu mahaki mapuna khomduna porakpa mapu sing punamak adusu hojikti phanayamna takna tumna sirakle asama torokpaduda hojikti thabung hoi amati lariba amaiba punaba mafam madu thadoktuna makoi lansang janguna ba kaituna senari asama torokpa aduda layam sing aduna khakna lawon noktuna tanga taaduna makoi bu hotlari asama torokpa asita thabung kari tawsigi haiduna khanta naduna leiri matamaduda tawkhong khangdraduna mahakna maki mapuki panakta laktuna mapuda ipu lanphamje koina soidra maithiragani asigumba hingsabi haibadi asomne he haibaga magna hingsabi ado khangning ningsinglai asum ningsinglakpadagi magi mapugi manaktagi paraprap chathokri matamaduta mapuna hai kaidoragani nangbo aingonde hingsabi haramnaga nahanga chakribudu karigino adumna hanglabasu thabung kalisu haidana mahaki mateng pangbinabagi damakta hingsabi aduda kaukri asomna kaukhibaduda mafam aduda akhak arau amaga loinana mafam ado pomomsinkhri ngasaidagi tumina lan songnaramba haibadi yaman langjaragassu khakpa lawbagi makhon tadana tumina lan songnaramba do haujikti mafam aduda akhak arau loinana barja kaya haitharakli mafam khudingda leiriba chingtum masa singado barjana thabada pungkai kaiduna uphul londuna taduna leiri asomna barjana thaba khudingi mafam aduda yamlaba laimu kaya phawdurakli laimu sing adudi othok pasaktam haibadoni amadagi ani dagi mari dagi nipan asum yamkhulaktuna haujikti landarakli laimu punama question khri asomna question khiba aduta laimu taibang mi landaba lakhiba mirelamgi saroi ngaroi amati phatraba hingsa yatamba timu laimu punama ado mokoi amata wana akoi badada kolei leiduna question lakliba amuba lanmi sing aduda yengdu leinari aduga mokoi lauthurakli haujikte koi karigi ninghanagani changkhilakliba khoyom laimam punamak aikoina kaktuna halo haidun lauthurakpadigi mokoina pariba thangta amadi tensing aduna chongchen chungkhaduna yantharakpadadi mokoina yalibado kariyamata kanaramdi ahanga malangda oi aduga mokoiga koida leiriba sing adusu mokoida kariyamata torokti masidagidi mokoina khangle mafam masida hingsabi kocha chadembi laklagani haibase asomna hingsabi kocha chadembi laklagani haiba mokoina khangbadagidi mafamaduda mokoi pulap tasinduna mahapu matau karamna ngakadagi haiduna sem saduna leikhri ngasai makhai amaiba sing adugi marakta landaduna leiramba layam punamak amatawana tasinnakibaduda amaiba sing ado kaidorokadabano haiduna khanduna leiri aduga mokoigi manakta kallaba barja kaya ma tabadi lepti
asuma tawringai mafam maduda akhak arau amaga loinana yamna kanna khekna launa hingsabi kosa chadembi ado paisilaktuna laimu layam sing adu humduna pukhiba haurakli aduga arapadagi yamna sana langthurakli asuma toropaduta laimu layam sing thawai miren mira lamba punamak mafam adudagi thadoktuna kaiduna chenakri adupu hingsabi kosa chadembina makhoibu tanaduna phaduna segaiba amati laknaba kaya ama tawri adumna torokpaduta hauji landariba laimu layam sing adugi maraktagi amana haujikti aikhoina namu taibang mida yari makai sijinlagum si hadna thamba khulaya to sijinadaba yararoi aikhoina khalluribana namu taibang oiba makoi sigi khoyum laiba aikhoina ilaina mathiba piba ngamgani khallubani adubu mado ngamdre maramaduna makhoida aikhoina sijinlagum si haina duna thamkhraba khulaya to sijinara si haiduna makhoina khulaya to lokhurakli hairiba khulaya sidi angakpagi masakni makhoina pamliba mawong aduda semba yariba khulaini masidagiti madu khulai adu kapkadoriba laimu aduna mahana pamba mawong aduda haikhri aduga khulai ado kapthurakli asumna mana pamja mawongda khulai sing ado kapthurko matamdari nonglai nusit ungmana ungba ising saw akanba irei kaya ama natana akhak arau barja kaya ama amaiba sing adugi mathakta thadakhri aduma toropaduda amaiba sing ado magi mahi kaya puthokna madubu ngakna ba honari asumna honarakpada ngasaidagi makoina sunariba lalasen numa taramlai phawa makoina kari amata sadana sungpo pothadana ran sunarapana makoi awabana tap tarabani makoina masado kankhatnabagi damakta lewa mantra kaya solaba su maduna yasalaktrei masidagiti amaiba singaduna hainari leiriba amaiba singasidi yamsalaktrei maramaduna tangkhai amana hanana sai sing saduna potharaga leibiduro aduga ngaihak pung ahum mu potharabagi tungda famasida mu laktuna amuk lan tawbiro maduna trabadi aikoi sodana karimata sara thakana sunabadina lan se akuna sodana maithira gini haiduna mayamado watana rakli asomne hek watana rapaga makhoina kana gumba hingsabi am famadu paiduna laimusing adu putana tanaduna segaibadu makhoina uri madu ubada makhoina asidi hingsabi ki maikai mandida aikoi ge maikai mali lakliba singa siga maikai da mahang landari masina takpati hingsabi ase aikoi ki maiki da leiba hingsabi ni mahak leirabani na aikoi su lan tawba yari asomna haiduna makoi kisu leijaba ten kaya kapthorakli adubu layam laimu singa tu dadi karimata so on mangamlamdi asomna lan kana sunari haujikti hingsabi kosa chadembina punamak tankhai khibadagi laimu singa do mafam marang khangdana haibadi namu taibang mi singda taibulamda landarakliba laimu timu punamak ado mafam madu thadoktuna kaiduna chenakri asomna chena khrabi tungda haujikti hingsabi aduna mahaki mapu oiriba thabungge manakta pasilaktuna ngasigi wenadi aigi thabak loiri aduna ai amu hankragi asomna hairakpada thabungna phagani ai matung tarakpada su nahaku nating ninabagi damakta sem sadon leijagi asomna hairakpada hingsabi kosa chadembina aidi amuktagi hena langpanma ngamoi maramadura aidi amuhana laklararoi hairamlaga mahaki satkri matam aduta thabunggi mapusu haujikti nangi lanpangba lakpa aikoi miwai mayama masikri masi punamak ase aina makhoibu khomduna poraktuna nangi nateng panglabani adu makhoidi pukri manga subaduda adumak changkhrabani matawasumna aikoi su changlaki ngasi noma sidagi hena khodi nongonda lanpangba ngamloi asomna hairamlaga thabunggi mapusu chatkri magi mapuna chakhibaduda saru sarang sing adusu aikoi ngasidagi hena langpangba ngamoi aikoi nongmodagi hena lanpangba yadi hairamlaga mathang chanakri thabung kari khungudabuna amata khangdi mayam sing aduna asai phawo chkhraga mathang mangkibaduda mahakna khalli tawriba sing ase thabunggi mapu amadi charu sarang sing ado amata asemba mata nati punamak lai ngaktani asomna mahakna khallaga mayam sing aduda nakhoibu aina amukhana kaubada lakho ai lana se mai papa pami haduna mahak lawdun lehauri ngasai makai magi mateng panglamba saru sarang sing amati laimu mingang magi mapuga loinarakpa sing ado haujikti magi mahanphamda loinama hanakhibaduda haujikti makhoi ki lanmi ase mayeng phanam tabagum tawri aduga makhoi ki lanmi sing mapangal phanayamna sonthakri masidagiti amaiba sing aduna hainai hadakti khoyom layam sing asisu ngahan makai sitinataba khulai kaya ma sijindarai makoina ngasi loisilapkada kaptharakhiba barja sing amadi machin tumlaba ngakpa yadaba ten sing amadi aikhoi gi chunggoina ngakpada phawjilakhiba ta sing ado hakoina amukta phawwa thengna khiji aikhoi hojik sopona su loiri atuga kaya amasu misi mina nanglei maramaduna aikhoi lanpham masidagi mai leiduna selasi aikhoi gi hingoriba thawai meyel sing asi puduna aikhoi punamak khul leibak ase
ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯄꯥꯡꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯥꯡꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯪꯗꯨꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯕ ꯆꯍꯤ 15 ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯩꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯛꯅꯖꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯅꯈꯤꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯣꯡꯃꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯤꯅꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯍꯟꯅꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ 1,513 ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ 1,513 ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯕꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯆꯠ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯩꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯩꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯅꯦꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯆꯠꯆꯈꯤꯁꯅꯨ, ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 7ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫